Komrattakı Sukanal municipal çorbacılıı haberledi eni paalar için suya hem kanalizaţiyaya. Energetika soruşlarında Milli agentstvosunun kararına görä, su için tarif kuracek 31 ley 9 ban bir kubometra için. Kanalizaţiyada 16 ley 39 ban. Ekonomika agentleri suyun bir kubometrası için ödeyeceklär 37 ley 31 ban. Kanalizaţiya için 19 ley 67 ban, eklemä vergileri alarak hesaba. İlkindänsä Sukanal kurumu istärdi koyulsunnar paalar 42 leydän taa zeedä su için hem yakın 33 ley kanalizaţiya için. Ama regulätor taa isik paaları kurdu da o girdi kuvedä 2026-cı yılın fevralin 20-sindän, nicä ofiţial monitorda tiparlandı. Suyun paasının kalkınması için Komrat muniţipiyanın primarı da haberledi. 2025, 15 yıl bizdä kaldırılmadı paa suyun, paa, 1 ley sadece, ama hepsicii kalkındı. Şindi elektrik kalkındı, sora bu maaşlar, заработная плата, rusça söleyim, onnar kalktılar bizdä. Hepsi bu harçlar büüdülär çok. Şindi biz ayda ödärdik 350 bin, ama şindi çıkêr 1 milyon. Yılda bu 6-7 milyon. Maaşlar da büüdülär, orada da var 3-4 milyon. Şindi kendi Sukanal çeketti harcamaa 10 milyona zeedä. Taa ileri harcamardı o kadar para. Biz yavaş-yavaş indirärdik bu kayıp, suyun kaybısı. Yaklaştırdık onu şindi 50 proţent, ani 48. Da biz onun için dä kaldırmadık bu vakıt. Hepsicii kaldırdılar. Her tarafta fiyatlar çoktan, nicä demää, para, çoktan kalkındılar. Bizdä 2 yıl kalkınmadı. İnsan bundan bişey kaybetmedi Komratta. Neçin kaybetmedi, zerä lääzımdı 2 yıl sıradan ödesin 2-3 bin ley zeedä, ani ödedi başka kasabalarda. Onnar bizä kaldırdılar. Şindi var çok kasabalar, nicä Argeev, 53 ley, Çadır da kaldırdı, sora Vulkaneşt, Besarabkada hem paalı su. Bunnar hepsi kaldırdılar bu fiyatları çoktan taa. Komradın başı urguladı, ki paaların üüselmesi verecek kolaylıı kurum işlesin ileri dooru kösteksiz hem versin insana suyu gecä-gündüz. Kaldırmadan kendi, nicä demää, fiyatını, sän bişey yapamêêrsın o Sukanalda. Ancak kalasın susuz da. Ani kaldırmamaa bu diil dooru. Bän, onun için dä insan bişey kaybetmedi. Kendi yaşayannar, onnar bizdä kazandılar, ani diil kaybettilär. Ama şindi biz kaldırmadıysaydık suyu, kaldırmarsaydık suyu, bizdä olmayacek su. Elektrik lääzım ödemää. Primär Enerji süündürer. Deer, ödämediniz, biz sizä kapêrız suyu. Onun için dä biz yok nasıl yapmaa başka türlü. Bu, ani, diil bizdän, ani biz istedik kaldırmaa. Biz istämedik onu kaldırmaa, biz kaldırmadık 15 yıl. Şindi kaldırmayaceydık, ama elektrik pek paalandı. Biz onun için lääzım en azdan 6-7 milyon ley zeedä ödemää. Bu para etişecek onnara sadece, ani insana vermää duru pak su. Bu takım energetika soruşlarında Milli agentstvosunun kararına görä, su için tarif insana deyni 72 proţenttän zeedä kalktı. Ekonomika agentlerinä yakın 3 proţentä, kanalizaţiyada yakın 10 proţentä üüseldi. İnsanda bu takım paaların üüselmesi için kendi düşünmekleri var. У кого пенсия копейки там. İnsanda, kimdä pensiyalar küçük, bunu duyaceklar pek. Плохо, что поднимают цены. Плохо, что цены. Prost, ani paaları kaldırêrlar. İlaçlar paalı, pensiyalar küçük, pek zor, pek. Лекарство дорогое, пенсия мала, не хватает. Очень плохо. Вы знаете, я получаю почти Herzaman paaların büülmesi o prost bir iş. Paalar hepsinä kalktılar. İnsan için düşünmää lääzım. Не знаю что. Нету, не хватает ничего. Резко поднялись сразу большую цену. Elbetki, şaşêrız paalara. Makar 5 leyä kaldıraydılar, ama diil 18-dän 31 leyä. Taa bir önemli soruş, angısı için insan düşüner, nesoy metodologiyaya görä kurumda ayın bitkisindä bütünnä tarifleri sayaceklar. Bakarak ona, ani karar paaların kalkınması için sade fevral ayın 20-sindä kabledildi. Pek kolay saymaa, pek kolay saymaa. Şindi 9 kub çıkarsaydı fevral ayında, bir ayda çıkarsaydı 9 kub, 20-sinä kadar bizdä eski tarif olacek, 20-sindän biri olacek eni tarif. Bu proţentä görä. Şindi 9 kub varsaydı, taa kolaylık, ani olsun, annasın bizi insan, 6 kub olacek eski, 3 tä kub olacek eni. Onu da koyêrlar sora ortaya. Sizä gelecek bir kvitanţiya. Onnar alêrlar bitkidä son ayında. Bu ayda geldi, oldu 9 kub. Tamam, o 9 kubu biz Yapêrız ki 30% geler, 10 günä geler burada, ama ölä ortaya koyduylan üçä bölerlär. Energetika soruşlarında Milli agentstvosu kendi sırasında açıkladı, ki kabledilän paalar taa küçük ondan, angı paalarlan Su-Kanal kurumu danıştı. Agentstvoda söledilär, ki alındı esaba balans, ne kadar kurum harç yapêr, hem insanın da interesleri bakıldı. Eni paalar suya hem kanalizaţiyaya fevral ayın 20-sindä karara girdilär, Monitorul Oficial kiyadında tiparlanmasından sora. Lüdmila Novak, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.